Төһө саастаахпыт? Олох эрдэтэ мин санаабар олох эрдэтээҥи ити учуонайдар этэллэринэн искииптэртэн, хууннартан, гууннартан олох бара турар. Онон киһи аймах аймаҕы үөскэппит. Ити олоҥхону ыллахха хаһан эрэ мин бастакы президент бастакы президеҥҥэ соратник этим буолла дии. Билин даҕаны соратник быһыынан дьоннор билинэллэр. Ону буоллаҕына туохха дьаһалтатын иһалайбытым. Ону ханнык эрэ кэмҥэ кини этэ сылдьыбыта. Историктарга иһин хорук туруоран. Олоҥхо хаһан айыллыбытай диэн. Быһаарыҥ эрэ диэн. Ону чуолкай уох кынама чөтөһүнчэл балтараа тыһыынча диэн сабаҕалаан диэн. Ити бу тоҕуон сылларга буоллаачы. Онтон манна мин дьэ бу бачча кэлбиччэ бу историческай краеведческий музейга ол манна төгүрүк остуолугар олорбучча хаһан эрэ бэйэн итиннэ толкуйдаабыт тобулбун үөрэппит билиибин билбит көрүүбүн манна кыратык кэпсээн ааһыам. Дэрэ. Төһө кылларын кылгастык. Бастакынан буоллаҕына туох диэн. Биһиги итини төһө уһуннук олорбуппутун билэргэ холобура туохтан сирдэтэн ону быһаарыахпытын сөбүй диэн. Биһиги холобура бу геологическай, археологическай ороскуопканан уустук диэн. Мин ол иһин буола олоҥхолору аспирантура сылдьан 1983 4 5 сылларга 4-5 ордук чуолаан сылларга ити ити сылларга чинчийбитим боппуруоһу бэйэм эппиэккэ бэйэбэр ханаан онно буоллаҕына ордук ити Москваҕа дьарбына сибээстэн Олоҥхо диэн нууччалыы өйдөбүлүнэн эпос буолла. Только эпос тенгерийский эпос дииллэр, биһиэнэ буоллаллах мировоззренческой, философской вот омук тугун орто дойдуну аллара дойдуну барытын анаарыта былыргыны быйылгыны инникини диэн. Онно буоллаҕына туох диэн эпостары үөрэппит. Онтуон буолла чинчийдим, оны тэҥнээтим. Хорохторо чахчы героическай эпостар. Калевала диэн, финнэр кэннэрэ, бу Манас диэн. Манаска буоллаҕына дьэ үйэ аайы бухатыырдар бар буоллар. Чоколаты бу майаҕатты бэт хара дуу эбэтэр Манчаары индиби курдук. Олору оннук курдук дьоннору биэс үйэ буолан бараннар холбоон кээлэлэр эбит. Оны дьапталҕалаан биир герой оҥороллор, национальный герой. Мин хаһан эрэ биирдэ дьэ ити биһи Манчаарыбытын Павел Казарян туора диэн үөҕаары кэмитинэн биһи национальный геройбутун тытыма диэн уонна сэбиэтин эрэйгэ туос маас биэрбитин биирт кытыы тылынан диэн ону мах барбыта онон бұл ити герой национальный герой буоллач онтон буоллаҕына итинник элбэх эпос бааллар онтон буоллаҕына биһи эпос бу курдук Уонтан тахха чимин хал бэҕэ акпатаҕым 14-15 көрбүтүм буолла. Олортон була хаама чугастара буоллаана ити Тибет Гесер хан диэн бар. Тибекке бар туохха Тибет монголлар кенер кая монголларын кене оны Гесер хан Гесериада диэн халай туох бар эметинник айымньылар бар. Гесериада. Ол бираттакини болса Гесериада диэн атын Гесер хан диэн. Бираттакини Гесер диэн. Баар кинен баран кинерге ону эпос бары мен булан бар бары булан мен акпата тоору батаан бол кинер онну тириалалары булу хеп онтон боллаҕына иккиһи боллаҕына индиялар кеннер индияларга боллаҕына кинер өссө бай дириҥ улаалаах эбиттэр онно боллаҕына ол иһин боллаҕына туох диэн икки көрүҥ эпостаахтар. Рамаяна диэн уонна Махабхарата диэн. Махабхаратара чисто космогоническай. Онтон Рамаяна төннөбүт, он туох буоллаҕына Ньургун Дьулуйа Ньургун Боотур курдук үүт мас. Хэтте он бырыһан, аҕыс бырыһан барта хөптүбэр. Сюжеті олох тоҕуһун бырыһан диир курдук. Олох аны ол аллара дойдунан, үһэ дойдунан дьэ ол били орумна биһиэхэ кэпсэнэр курдук, биһи олоҥхобутугар кэпсэнэр курдук оннук барыта хан кэлэр. Өссө аллара дойду ол туохтара буоллаҕына Ажарай, Арджуна инди хурлаа дьаллар, биһиэнэ буолла Ажарай диэн буолар биллэр буолла. Ол английскай тылга тыллабыт, нуччалыыга кэлэр, онтон английскайга Индияттан таххар санскриттэр, онон буоллаҕына уларыйар буоллаач. Оттон Арджуна, Ажарай буолара чахчы буолла. Ол курдук элбэх бааллар. Онон буоллаҕына, орто кинилэргэ буоллаҕына, ол бэйэлэрин олоҥхолоро хаһан айыллыбытын билэллэр. Ол чуолка. Үс аҥаар тыһыынча ылаллар диирт. Үс аҥаар тыһыынча. Үстэн тахха тыһыынча. Үс, үс тыһыынча, 300, 3 тыһыынча, 500 диэн. Ол аата биһиги олоҥхобут оччотооҕу кэмҥэ айыллыбыт. Онтон ол аата олоҥхону айбыт омук оччолорго баар буоллаҕына оттон биһи ааспыт ол аата эмиэ үс аҥаар тыһыынча тэтэр албах буолла. Оннук, онон дьэ итинник диэн бэйэм ити билиибин кэпсиибин, онон оттон чинчийээччилэр араастаан этэллэр. Хоруйаллар, оннооҕор бу эн бу улаханнык үлэлээн таһаарбыт кинигэҕэр, Мөрүйээдэ кинигэҕэ манна Фефилия диэн хорулла сылдьар туһунан. Фефелева кыратык манна бу Вера Владимировна Фефелева диэн улахан тоҕон сыларга бу интеллигенция түмсэр кэмигэр дьэ барыта араабытын билиилэрбитин бэссэр кэммитигэр дьонно кини сенсация оҥорон турар. Предками якутов были арийцы диэн кини туохтаах кинигэлээх. Предками якутов были арийцы диэн. Дьэ немецтер немецтер оннооҕор били туох дьэ ол арийлартан арийдартан туохтаахпыт диэн хибэстээхпит диэн нырхылы экспедиция бата тэрийбит омуктар болтур ааспыт оттотугар от биһиэнэ боллотон үрүҥ аар тойон аар баҕах аар айыыларбыт иин барыта ти боллаға тиди. Пока оҕоломматтар ди. О, хотел ылматтар ди кимтен ария бахта. Холар киниэне бу научный үлэ, научная истина хэп. Болох науч. Болан баран кини мәне бу эппет Кини хаҥаллайбат, ол биһиэхэ патриоттаабат да хайабат. Кини просто чинчийээччи. Буолан баран олох атын эйгэ чинчийээччитэ. Кини генетик. Ол генетикетинэн буллаҕына биһи хахалар буллаҕына генетическэй код буолла туохпут били генетикабытынан буллаҕына били туох диэн билетэй ДНК-быт. ДНК-быт буоллаҕына ханнык даҕаны бу Токолоро дьэти биһи эттибит биһи түүрдэрбит диибит сахаларбыт түүрдэр түүрдэр хамай былыргы тыллара хахала тыла буоларын биллэр руническай тартан ыллахпытын хөп онтон болла холор дьэ турциялар эмиэ хака тылын самай туох түүр тыллартан хамай туохтара төрүт тыл диэн билинэллэр холоро онно Турция онтон боллаҕына ити өттүн ылабыт онтон манна боллаҕына эттэхэ буолла кини биһини боллаҕына биһи олата Ол күн биһи ислам христиата омукпут. Мусульман буолбатахпыт хаһан Ол ата өссө дириҥбит. Ол иннинэ биһиги ханныгар суолбут испит, туохпут, бу олоҥхобут үөскээбит, өйдөбүлбүт, айыы үөрэҕэ буоллун, бу итэҕэлбит үөскээтэ диэн. Онтубут була бу олоҥхобутун ылар диэн ити эттим, ити саҥартыҥча Фефелева буоллаҕына кини биһи дыҥкаабыт буоллаҕына бу Тибет уонна буоллаҕына өссө били Индия, Непал икки ардынан диэн. Ол дики хайалартан диэн. Онтон Биллэрин курдук, били туох бар Европа омуктара, Америка Европаттан туох курдук вот Америка аборигеннар баарын бааллар кэнэн баран, эмиэ мантан ол барыылар элбэх индеецтербит эмиэ барыта мантан бар манан билиҥҥи параллельно барбыттар. Онон буолла киһи аймах Тибеттен барыта тэнийдээди, Африка тиийэ. Австралия тиийэ курдук. Ол тэнийэригэр буоллаҕына бастаан ити үс улахан туох иннигэр үөрэхтэр итэҕэллэр про религиин баалары олортон биирдэстэрэ ол быһыгар бон иин диэннэр баалар эбит. Онно ити туохтар дьэ онно ол бile немецтер күдьүһадаатахтар дии. Биһиэнэ буоллаҕа дьэ онно бу туохпут били тенгири таҥарабыт тенгири диэн тенгрианство диэн. Онно кинилэргэ тенгири диэн ол иһигэр баар. Онон буоллаҕына эми итинэн хылыктаатахха холобура биһиги тенгири диэта таҥара буоллаа Онон була биһи кэлин буолла дьэ били идеология бэрээдэгинэн били империя кирбүү кэнэ Россия империятын кирбүү кэнэ дьэ били күн ыраахтааҕы дьэ маны хуруллар юм музейга ону күркэти буолла дьэ ону онтон тенгрианса буолла дьэ дьиҥнээх ол били хасыр тыһынчанан сылларына төрүр үөскээбит ол тенгрианса эмиэ үс түөрт тыһынчаланаатын итэҕэһэ өссө ол иннэ буолуохтаах дии Оччоҕуна буоллаҕына биһи саха омук мин ити икки икки өттүттэн көрөммүн бу тугунан олоҥхонон уонна били айыы үөрэҕинэн бу тенгрианствонан ол бу тенгрианство өйдөбүлэ уонна бу айыы үөрэҕэ биһи аардарбыт диэн онон биһиги аччыгыйа үс түөрт тыһыынча сыл хаастаах омукпут диэн этэбин. Онон буоллаҕына итини өйдүөх тустаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, биһи хантаары хахалар туох мин хахаһанары биир хоһомор этэн турабын туох диэн тугун санаата ыһыллан бытанан ырабыт ычабыт аччаан диэби курдук өптө хадара сүүрбүһү сүйэ биһэ хайдах этэй хака кэтэбил манабыл үйэт үһэттэн ыйыынан кэтэһэн манаһаан сылдьыбыт омук буоллахпыт ыйынан кэрдиинэн онтон буола бу сүүрбэ биир сүйэ хатабыл үйэтэ Уонна хатабыл үлэтэ, ол хатабыл аата буолла хас биирдии ыччат оттуһаастаах киһи бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах, онтугата кини хатабылынан дохуоттаах буолуохтаах, ол дохуокка олоруохтаах, өссө атын дьоҥҥо көмөлөөхтөөх. Ыччаттар буолла эмиэ оннук оҥорон таһаарга киирэн иһиэхтээхтэр диэн этэбит. Итини буоллаҕына туох диэн биһиги туохпут уларыйар диэн өйбүт санаабыт. Уну уларыйыахтаах да даа диибит. Ол курдук бу маннык бу кинини ааҕан олорон бу историческай Краеведческай музейга киирэн олорон мин этэбин, биһиги ыччаттарбытын бу борда борон диэбэппит аны аны мантан боргут бороҕотторбут диибит. Бор бороҕоттор диибит. Бор бороҕоттор диибит. Боргут бороҕоттор диибит. Уонна бу хака омук төрүт аҕа уустарыттан биирдэстэрибит диэн. Төрүттээбит Байкалга ааттаабыт омукпут диэн. Аны туран буоллаҕына тиэрдибит тыһыынчанан сыллар курдук дириҥ улаҕалаахпыт диэн. Олоҥхобут даҕаны дириҥ олоҥхо курдук дириҥ улаҕалаахпыт 3 4 тыһыынчаланар айыллыбыт. Онон ити төрүппүтүнэн диэн. Ол иһин бэйэ төһө даҕаны аҕыйах санаах буоларбыт туох эрэ миссиялаах буоламмыт туох эрэ маннык элбэх үйэлэри буолбатах элбэх мүһүлгэлэри тыһыынча сыллары ааспыт омуктар буолан иһин тыыннаах хаалан иһэбит уонна хаалан иһиэхпит халгы баран истэрбит диэн ыччатарбытыгар оннук өйө-санаа тиэрдиэх тустаахпыт диэн. Өккөтөн оннук. Онон биһиги оччоҕуна үһүс туох буола өйдөбүл буола саха омук төрүт омук уонна саха омук оло дириҥ улаҕалаах омук диэн мин оннук омук ыччатабын диэн манна музейга киирбит ыччат бу биһи улууспут оскуолаларын уһуйааннарын оҕолоругар оннук өйдөбүл үөскүүрүгэр баҕарабын.